Nyob zoo na yom, kuv yuav coj peb mus saib lawv ua qos ntoo na, los yog tias lawv yawm qos na yom. Tus tij laug lawv kuj ho ua tau li 10 ntaub no, ces kuv yuav thaij tias lawv yawm zoo li cas tso rau nej sawv daws tau saib yom. Peb nyob rau sab Npos Li Kham Xais ces peb tsuas yog ua qos li no na. Muaj zeej kom nkig nkig ces muab dam yog nkig nkig li no no ces coj mus muag lawv thiaj yuav yom. Yog tias koj dam tsis nkig no ces koj coj mus muag los lawv yuav tsis yuav thiab, lawv kom yus coj los ziab dua thiab no yom. Ces tag kis no pos huab kawg na, pos huab tshaj plaws li. Uas nyob saum roob no ces pob pos huab yom, kuj muab khwb ib pas ib pas los yog tias ib daim ib daim li no ces ua kom nws txhob fws lauj yom. Los yog tias muab qaws cia es yuav tuaj ntim yom. Qhov no ces tsuas tab tom yawm na, cov no tsis tau muab khwb, ces tab tom pib yawm, ho cov tom no ces twb muab, ho tus ntawm no yom, tus ntawm no ces yog kuv tus niam tsev na. Kuv tus niam tsev tab tom pib muab yawm, tab tom yawm na, tus no yog kuv tus niam tsev kiag na. Nyuam qhuav yuav tau ob lub hlis no yom. Yog ua qos no sab kawg li na, tab sis cov pem tsis muaj nyiaj lam ua xwb yom. Qos ntau kawg li, 10 ntaub tsis yog tsawg na. Muab ntim tau ces yeej nyob rau 100 tawm 200 hnab yom. Kuv coj peb mus saib nkawd ntim ua ntej pem no hais tias ntim zoo li cas yom. Ntim ces ntim li nkawd ntim no na. Muab yawm lub cib lauj no ces muab coj los ua no ces yus ces yus nqa nqa nco no yom, vim hais tias hnyav hnyav thiab yus me me yom. Ho yog lawv cov loj loj no ces lawv haj yam siv zog na, ho ib txhia ces lawv rho pas tswm na yom. Tab sis mas peb ces nqa nco li no xwb. Yawm rho tes fuv li no ces mam li ho nqa los nchuav rau lub hnab hauv no yom. Li qhov nej pom ntawm no na, cov niam cov txiv los yog tias cov phooj ywg txhua tus yom. Yog li no kuv tsuas thaij me ntsis me ntsis no rau peb tau saib xwb, lwm zaus mam sib ntsib dua na yom. Ua tsaug ntau, bye bye.